Churilam Nondon Kanon JB rwngnogo sikok mangkhorok bai manwi khwnwi khokjakmani koktwma kasai phaikha. Mwtai nok, mosjid karwi tabuk rwngnok rogo sudu se salbrum manwi khwnwi khokjagwi tongo. Bisramganj Bidyajyoti rwngnokni yagulo South Churilam Nondon Kanon JB school o sangrong salo hor kuthugo sikok mangkhorok bai manwi khwnwi khokjakmani koktwma kasai phaikha. Sikokni bodol rwngnogo habwi rwngnokni ceiling fan kaitham khogwi twlang thangkha. Phasalo rwngnok phiyokna phaiwi rwngnokni rwngphwrwngnai bokhorok khobwi kubuni juda juda rwngphwrwngnairok nukphaikha. Rwngnokni classroom rokni dogaro khachijak tala swbaijak. Rwng bisingo habwi nukha manwi khwnwirok bebak ligi lagai. Logi logino Bisramganj thanao koktwma rohorkha. Bisramganj thanani police rok phai sokphaikha tei nukphaikha sikok mangkhorok bai manwi khwnwi khogwi twlang thangjakmani. Phasalo sarik jorao koktwma thumnani bwskango rwngnokni rwngphwrwngnai bokhorok Anil Debnath tei SMC committee ni chairman Komol Debnath sakha, rwngnok khakrekjakmani yagulo kwrwng kwrwng kami amchairogo siklarok o rwngnokni nokhlao phekjaknai manwi khwnwi chalaina bagwi achuklaio. Tamoni hinba rwngnogo kwrwi boundary wall. Bisramganj IS no wairi waino sahoka haiphano borok mungsa phano yapri romya. Obo haino sakha rwngnokni rwngphwrwngnai. Phiyaba o rwngnogo kwmangchakjaknai koktwma wngkha rwngnogo tongo rwng swrwngnai khoroktham tei rwngphwrwngnai khorokbwrwi. গত সেপ্টেম্বরে 27 তারিখ আমরা লাস্ট স্কুল কইরা ছুটি দিয়া, আমরা ছুটি দিয়ে গেছি অক্টোবর 8 তারিখ অবধি। তো যথারীতি তো এই ছুটি আমরা কভার করলাম। তারপর আমরা আবার ডিউটি আবার 9 তারিখ থেকে শুরু, 9 তারিখ আমরা সকালবেলা আয় করলাম। সকালে আয়া দেখলাম সব কিছু খুললাম, এরপরে ক্লাসরুম খুললাম, খোলার মানে খুলতেই দেখি যে এটা ভাঙা, তালা ভাঙা, তালা ভাঙা, ওই লকারটা আছে না, এটা ভাঙা। তারপরে উপর দিকে চাইলাম কি হইলো, এমন হইলো কি লিগা, উপর দিকে চাই দিকে তিনটা ফ্যান নাই, তিনটা সিলিং ফ্যান নাই। এই অবস্থার মধ্যে এখন কি করি, আমরা যে এসএমসি কমিটি চেয়ারপারসনকে ফোন করলাম, কমল দেবনাথ, যে কমল দেবনাথ। এরপরে ওই দোকানে দিয়ে গেলাম, দোকানে দিয়ে একটু জানাইলাম যে এই অবস্থা। ওই তো সে আরো অনেক লোক থাকে তো, যে দেখো তোমরা এলাকার, আমরা তো স্কুল তো আমরা স্কুল করিয়া যাইগা, অনেক ভ্যাকেশনের মধ্যে কে বা কারা করলো, এটা এইটা হইল নি, এটা কথা হইল। এরপরে দেখা গেল তারাও দুঃখিত, তো এরকম হইল। নন্দনকানন junior BC school, আমার নাম অনিল দেবনাথ, প্রধান শিক্ষক। আমরা ছাত্রছাত্রী কম তিনজন আছি, শিক্ষক চারজন হবে। এই বাউন্ডারি তো আমরা প্রায়ই আমরা বোতল টোতল পড়ে থাকে, ইয়ে থাকে, আমরা এটা পরিষ্কার টরিষ্কার করি। এই যে এরকম পড়ে থাকে, ওইখানে দেখি জলের বোতল, এই সেই গ্লাস টাস বিভিন্ন কিছু পড়ে থাকে। তো আমরা তো এটা পরিষ্কার পরিচ্ছন্নতা আমরা করুন লাগে, কারণ আমরা তো দেখতে খারাপ লাগে, কুৎসিত লাগে। আমরারও তো মান সম্মান ব্যাপার স্যাপার আছে, আমরা যেমনি হোক আমরা এটা পরিষ্কার টরিষ্কার করি। তারা এলাকাবাসী কইতে পারবো, এটা অনেকে কয়টার থেকে কয়টা মানে এখানে আড্ডা চলে, এইটা তো আমরা কইতে পারি না। পুলিশ আইছে, পুলিশ ইনকোয়ারি করছে, আমরা গতকালকে আমরা জিডি এন্ট্রি করছি, সঙ্গে সঙ্গে আইলো হইলে তখন তো আমরা প্রায় 1:30টা 2টা বেজে গেছে, 10টার দিকে হয়তো আইয়া বসে। তো ওই সাইডে বাইডে দিয়া অনেক বোতল পড়ে থাকে, অনেক বোতল পড়ে। Khulumkha, Tripura hasteni joto lukurokno Diwali tei Dhanteras ni ani hamjakma tei kha kaham yapharo. O chwngsasa naithothok salno rwgwi Swarnakomol Jewellers norokni bagwi tubui phaikha Dhanteras Dhan Samriddhi offer. Norokni rangchak kwchamno swlaiwi kwtal hallmark gwnang rangchak bo norok painani sep manai. O offer chengwi rijaknai 14 October ni simi 25 October jora. Oro rangchakni making charges tongnai 25% off, tei diamond ni making charges tongnai 100% off. Swarnakomol Jewellers, kotor khai juda juda chain tei diamond ni collection rokbo norok nugwi manai. Amswk simi ya khu, teibo kothoma kaham tongkho norokni bagwi. Swarnakomol Jewellers o Kisna Diamond 25,000 ni manwi paikhe, scooty tei car manani sepbo tongnai. Joto lukurokno Dhanteras tei Diwali ni hamjakmung yapharo. O Diwali o jotoni nok nukhung maiphang tei kholphang bai kupulung wngwi tongthung. O chwngsasa salno twi Swarnakomol Jewellers lukurokno hamjakma tei kobongmung yapharo. Hambai.